Nan si Marantang tu ambo sobok jo urang. Tahun 82? Iyo, ndak, sabalun tahun 82. Sabalun tahun 80-an. Ambo lah basobok jo si Marantang. Oh. Anyo sudah nagari bagolak, jo tahun 57 anyo manggaleh ubek. Ubeknyo Garsim. Iyo, iyo, mati. Ubek merahnyo Garsap. Berarti yang mamak awak yang si Marantang ko? Anyo propaganda dalam balai jo itu lagunyo. Gitu. Berarti beliau ko asli putra daerah Minangkabau? Asli urang Kacang. Kacang Solok? Ya, Kacang. Oke. Onyo di Bateh tingga, Mang. Beliau lah yang Bateh Solok jo Tanah Datar tu. Baliau mangambang itu. Iyo, iyo. Ayah ambo manggaleh ubek pel. Iyo, mati. Nan ayah basaluang. Jarat Sutan Mudo. Jadi untuak mangumpuan urang nyo dendang. Iyo, iyo. Seolah-olah dialah yang menciptakan lagu si Marantang pado era-era. Kalau manuruik ambo memang inyo. Iyo. Ampek baleh macam itu. Macam si Marantang? Iyo. Kemudian barubah namo. Taliok. Taliok. Talipuak. Talipuak Layua nyo urang. Ah, oke. Nan mambawa nan mampopulerkan Randai Talipuak Layua tu bana dulu. Sudah tu Siti Johari, tu si Marantang asalnyo tu. Tahu bana ambo tu jo amak. Iyo, iyo, iyo. Sudah tu Manurun Layah jo Lintau Buo. Tu dasarnyo itu talu. Talu. Nah, sudah tu ado si Marantang Randah, Marantang Tangguang, Marantang Panjang, Marantang Tatagun, Marantang Tinggi. Ambo ndak paham dari 16 si Marantang, cuman mungkin duo si Marantang atau tigo si Marantang lah ambo, itulah yang ambo perhatian kini Mak Katik. Cuman ciek lai pertanyaan Mak Katik, kebetulan ko nanti ambo publikasikan, terutamo untuk di anggota ambo di Baso Mak Katik. Apokoh buliah ambo sandiri mamakai lagu, katokanlah lagu yang bersifat lagu Minang, bukan lagu tradisi di dalam randai. Salah satu contoh, atau Ayam Dilapeh, itu contoh. Atau lagu Kelok Sambilan. Buliah ndak lagu ko, irama lagu ko dipakai di dalam randai? Itu pertanyaan ambo, Mak Katik. Ndak ado larangan lah. Ndak ado larangan? Ndak. Cuma, Oke. Kutiko dipiliah awak untuak festival, lagu Ayam Dilapeh ndak laku lai. Oh, berarti lagu Minang yang menyangkut yang katokanlah Minang modern, Ayam Dilapeh, Kelok Sambilan, kek mau yang lain-lain. Kelok Sambilan bisa. Kelok Sambilan bisa? Ya, sabab tu lagu saluang lamo. Oh, tak. Insya Allah, baca. Dari Ulak ka Bangkinang, singgah tu, ko anu ko? Bukan, Ulak Bangkinang. Kalau Kelok Sambilan, nak luruihlah jalan ka Payokumbuah. Ya, buliah, Mak Katik, ya? Untuk tingkat Sumatera Barat buliah? Buliah. Oke, makasih. Jadi, kiro-kiro lagu Minang yang populer saat kini, lagu-lagu Minang modern lah, tu indak buliah kalau dalam festival? Asah lai indak remix. Oh, itu persyaratan. Itu salah satu kuncinya. Buliah dipakai? Buliah dipakai. Asal jan remix? Ya, kalau nyo agak remix saketek, iyo, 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 iyo. Tu nyo jadi joget. Contoh lagu, apo namonyo tu? Aduh. Merpati. Buliah tu lagu saluang lamo. Lagu saluang lamo, yo. Cuma lai limo barih. Harus limo barih. Apa? Kalau indak, kalau sakarek-sakarek tu salah lagu. Iyo, iyo, mati. Di baris yang kaduo. Rundiang putuih kato salasai, kato salasai. Bacarai urang nan baduo, dia nan baduo nan paranyo. Baru lengkapnyo kalimo barisannyo. Asa lai niaik nyo ka sampai, oi, nyo ka sampai. Lamo lambek mak di Nanti juo dinanti juo nan paranyo. Sudahan ciek pantun. Iyo, iyo, iyo. Bararti ampek baris ciek pantun, Ya. kemudian di baris yang kalimo diulangi. Kan ado anaknyo. Ah, ado anak. Oh, paham, paham. Insyaallah. Kalau ndak salah. Iyo, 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 iyo. Itu kalau di bidang lagu tu Muaro Peti. Simarantang pun takah itu. Kalau ambo mamparatian Simarantang tu randai, baru tigo baris mati. Nyo kalau ndak diulang, salah nyo. Salah. Jadi, ado urang mambaoan Simarantang tigo baris. Iyo. Ado urang mambaoan tigo baris, pi nyo ulang anaknyo. Iyo, ulang anaknyo. Ah, tu nan batua. Itu nan batua. Ya. Ka baraliah. Oh, bukan. Lain. Itu Indak Payakumbuah tadi. Ndak, eh. Tu, anu, Oh, Taliok. Taliok, oke. Talipuak Layu, eh. Ah, Talipuak Layu. Iyo, iyo. Yang Simarantang, insyaallah, nan lah ambo anuan. Rundiang putuih. Lah kato salasai. Bacarai urang nan baduonyo, taampuah jalan surang-surang. Oke, baru batua. Nyo taampuah jalan surang-surang. Jadi, kalau mau manyimak, berarti ampek baris mati, ya? Iya. Kalau seandainya tigo baris, bisa juo? Bisa, tapi ulang ciek. Ulang ciek. Anaknyo sako, ya, Mak. Iyo, iyo, iyo. Tapi lah panjangnyo tadi. Ado urang mambawa Simarantang tigo baris. Randai duduak, randai jalan. Ya, jalan. Ado urang mambawa Simarantang tigo baris, tapi nyo sambang ciek. Tambah anak ciek. Iyo. Amanang nambah, nambah tambah ko mah. Amanang tambah. Iyo. Itu kategori dalam penilaian mungkin, ya? Iyo. Oke. Ambo kalah tadi sih, festival Makati. Tapi mudah-mudahan nanti Makati, demi Kecamatan Baso Makati, ya. Demi khusus Kecamatan Baso, lebih khususnya untuk Nagari Koto Gadang, ya. Itu mudah-mudahan nanti ambo cubo, tapi ambo cubo kalau kalua bisuak, ambek anak saketek jo paham. Iyo, iyo. Maksudnyo, Mak Cik? Kalau anaknyo di bulan Sandara Tasik itu, nyo sagalo mewah dinyo tu. Caro babaju ko. Iyo, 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 Mak Cik. Latakkan suatu pado tampeknyo. Nyo jadi dubalang. Urang jadi dubalang ko urang bansaik, urang kayo? Tantu urang bansaik. Urang bansaik. Urang yang disarayo-sarayo. Apo ko baju nyo ameh-ameh je siko? Oh. Kalah awak ni. Oh. Padahal nyo dubalang, ya. Oh, untuak alek silamak pakailah. Untuak alek nagari pakailah. Salah satu contoh, kalau kebetulan carito randai kini, maelo rambuik dalam tapuang. Ambo populerkan, yang ado di Palito Nyalo, ambo populerkan di Baso. Anggun Bainai ko seharusnya di dalam festival, pakaiannyo ko baa, Mak Katik? Ndak basalendang. Pakaian baju kuruang, pakai kodek, pakai salendang biaso. Iyo, buliah baju ameh-ameh tu, tapi salendang ndak buliah santiang. Itu kalau tanduak? Ndak ado. Kalau tanduak buliah, Iyo. Baju ameh-ameh pengantin buliah, Buliah. Tapi pakai salendang? Iyo. Oke. Kalau indak, banyak. Nyo lah balaki lah. Iyo. Suntiang sia nan makai di manuruik adat Minang? Iyo. Tantu pengantin. Sahari sasudah ijab kabua. Iyo. Aratinyo urang nan buliah makai suntiang tu urang lah balaki. Iyo. Anggun Bainai nyo ndak balaki dah. Oh, iyo, iyo, iyo. Saat itu nyo masih gadih. Ya. Inyo baru dicalonkan di ayahnyo. Iyo, kan alun baralek lai. Alun lai.